Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. DPRD Banjarmasin memperingati Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di ruang paripurna DPRD Banjarmasin. Kegiatan ini kada hanya dihadiri keluarga anggota dewan, tapi hadir pula Wakil Wali Kota Banjarmasin bersama Forkopimda Banjarmasin. Di kesempatan ini, Dewan Banjarmasin jua memberikan tali asih kepada sejumlah anak panti asuhan. DPRD Banjarmasin memperingati Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di ruang paripurna DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, baisukan Rabu 27 Oktober 2021. Kegiatan ini kada hanya dihadiri keluarga anggota dewan, tapi hadir pula Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur bersama Forkopimda Banjarmasin. Di kesempatan ini, Dewan Banjarmasin memberikan tali asih kepada sejumlah anak panti asuhan. Tiga. Ya. Oke, satu, dua, tiga. Ya. Oh, mau motor tadi lah. Haji Muhammad Fadlian Nur dalam tausiahnya menyatakan, pada bulan ini adalah bulan nang penuh dengan kebahagiaan, penuh hikmah wan momentum untuk terus meningkatkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dikarenakan pada bulan Rabiul Awal ini atau nang sering disebut dengan bulan Maulid, telah lahir ke dunia seorang utusan Allah, ialah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Momentum inilah bagi kita untuk meneladani akhlak nang dimiliki Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam wan meneladani jua mengikuti nang telah diperintahkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah salah satu bentuk ibadah kita kepada Allah. Jadi Rasulullah. Dan Rasulullah itu, Nabi kita itu lahirnya tidak seperti kita. Kalau Rasulullah lahirnya telentang, kalau kita telungkup. Ini bedanya. Ketua DPRD Banjarmasin Hari Wijaya berharap perayaan Maulid ini menjadi momen untuk meneladani sifat Rasulullah wan mempererat tali silaturahmi Dewan Banjarmasin, Forkopimda, wan Pemko Banjarmasin.